Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini non Karbi Anglong Live team pen ladak Diphu rongsopi alongsi dolo. Diphu rongsopi along non chu kedamtang tarik 6 arni Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen isi aluthui pajirlo, paklangponlo, labangso aluthui along abangke ketokpon abangke lasonlo, Karbi Anglong laso Handloom and Textile labangso a-department atum aphan jasemet Karbi Anglong arlo, jasemet Karbi mirror image mate Karbi apiri apindeng sumpot do-an sitame angtan pen vanlongle, ladak local made si jor cholangpon longji pu a-directive nelitum along non mat Karbi Anglong Live along nangpalelo laso alu. Lasi labangso alu aphuthak nelitum ahokpet alam chiniji pusi non akulat along nelitum dam-ikji. Laso nelitum Karbi Anglong ke kiupar alangli maximum ke bang konaso monaso mane bang akhei atumsi labangso pindeng sumpot abangke alanglitum chojor cholang ahin bepar abangke klemponbom vangbomlo penang aningkan pen lapen alanglitum penang an ali longponlo. Sitame angtan Sualkuchi pen chenglok kaprek kaprek a-district pen, kaprek kaprek state pensi labangso apiri dak nanglepo, laso apiri alanglitum chojor cholang ahin anam ekom pen alanglitum chojor cholangpo, lasonsi alanglitum wholesale rate sitame alanglitum piponbomlo. Sitame non abangke council asor pen directive nanglelo apot labangso alam aphuthak nelitum klardak pen kechiniji aphan non akulat along nelitum arjuponpo. Abang ino. कुछ सवाल। सवाल? हाँ, हाँ। এইটো দাদাৰ কাৰণে। हाँ। कौन? এই দাদাৰ কাৰণে। हाँ। हाँ, आपका नाम? रवि रंजन कुमार सर। जी, साहब, जो 6 तारीख को कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल से एक जारी किया है, एक नोटिस जारी किया है, जो कपड़ा आप लोग बेच रहे हो, जो कार्बी आंगलोंग, जो कार्बी ट्रेडिशनल अटायर बोलते हैं उसको, कार्बी पिनी पेकॉक से लेकर, पिंडेंग सुम्पोत से लेकर, पोहो से लेकर, कार्बी चॉय से लेकर, जितना ये माल है, ये कार्बी आंगलोंग का प्रोडक्शन होना चाहिए। मतलब ये ईस्ट कार्बी आंगलोंग और वेस्ट कार्बी आंगलोंग का प्रोडक्शन होना चाहिए। ये बाहर से लाने का कोई, मतलब उसका ये परमिशन नहीं है। और जो लोग बिना परमिशन लोग जो बिक्री करेगा, जो बिजनेस करेगा, उनका ये ट्रेडिंग लाइसेंस भी उसको मतलब कैंसिल करेगा। तो आपका इसके बारे में क्या विचार है? तो उनमें भी सब लोकल भी प्रोडक्ट होना चाहिए यहाँ का ही। हाँ। इधर का लोकल प्रोडक्ट नहीं होना चाहिए और यही होती है। अच्छा, तो हम लोग सुना है कि आप बाहर से ला रहे हो कपड़ा? नहीं, बाहर से नहीं। से लेकर बाहर से। नहीं, वालकुची का हम लोग का यहाँ कोई भी माल नहीं है, सब लोकल प्रोडक्ट ही है। तो आप रिसिप्ट दिखा सकते हैं? रिसिप्ट दिखा सकता है। तो दिखाइए प्लीज। रिसिप्ट तो अभी हमें नहीं है, घर पे है। अच्छा। आपको मिल जाएगा कल में से, कल मैं दिखा दूंगा। तो ये कपड़ा, ये सारा कपड़ा, ये सेलेंग से लेकर ये जो पोहो, जो इतना बढ़िया बढ़िया जो डिजाइन होता है, ये कार्बी आंगलोंग का प्रोडक्शन है क्या? हाँ? कार्बी आंगलोंग प्रोडक्शन है। ये सच में कार्बी आंगलोंग का प्रोडक्शन है? बेतरलंगसो, हमरेन, सब इधर से आता है। इधर से आता है। तो आप लोग कितना सालों से यहाँ बिजनेस कर रहे हैं? अभी तो बहुत दिन हो गया, 30-40 ईयर्स हो गया। 30-40 ईयर्स हो गया ना। तो वो बिजनेस में आप लोग का कैसा रनिंग हो रहा है, मतलब कैसा चल रहा है? ठीक है, ठीक ठाक चल रहा है। ठीक ठाक चल रहा है। तो आप लोग का जानकारी, कोई जानकारी नहीं है जो यहाँ पे जो माल बेच रहा है डिफू टाउन में, जो माल डिफू टाउन में, शहर में जो माल बेच रहा है, वो लागत ज़्यादातर बाहर से आता है, मतलब माल? बाहर से तो दूसरा कुछ सामान आता है, वो गमछा वमछा आता है। अच्छा। अलग अलग पीस का। हाँ। वो तो होजाई उधर से आता है। तो आप लोग हम लोग तो होजाई का आता नहीं, हम लोग तो सब लोकल प्रोडक्ट है ना। अच्छा, कहाँ कहाँ से आता है आप लोग का? हमरेन आता है, फिर बोकुलिया, अच्छा। बेतरलंगसो, अच्छा। उधर से आता है सब। हाँ, तो आप लोग होलसेल रेट में कैसे बेचता है आप लोग? होलसेल तो होलसेल दाम और क्या, जैसा जिस तरह का दाम रहेगा ना। नहीं, आप लोग का तो होलसेल बिजनेस है ना? अच्छा। तो होलसेल का होलसेल दाम रहेगा। तो आपके पास रिसिप्ट पक्का है? कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है? प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप लोग का अगर रिसिप्ट दिखा नहीं पाएंगे कल या परसों, आप लोग का रिसिप्ट नहीं दिखा पाएंगे तो आपका ट्रेडिशनल लाइसेंस ये मुसीबत पड़ सकता है। नहीं, रिसिप्ट तो उसका बारे में आपको क्या ख्याल है? रिसिप्ट है हम लोग इसमें। तो आपको यही नहीं लगता है कि यहाँ का लोकल लोग के लिए भी ये बिजनेस में थोड़ा आगे बढ़ना चाहिए, कि लोकल लोग को भी एक सुविधा देना चाहिए? क्या आपको ऐसा नहीं लगता? लगता है, क्यों नहीं लगता है? हाँ, क्योंकि मैक्सिमम कपड़ा तो सोलकुची से लाता है ना। माने जो लोकल प्रोडक्ट, जैसे हम लोग जो बनाने के लिए लेता है, तो वो लोग तो रिसिप्ट लेता नहीं है। हाँ। तो क्योंकि हम लोग सूता तो यहाँ से देता है ना बनाने के लिए। हाँ। तो लोग बना के जो लेके, तो लोकल प्रोडक्ट तो सब गाँव का तो रिसिप्ट नहीं रहता ना। जो बाहर से तो हमरेन से आता है, वो नहीं, सब अभी तो आपने बोला, कैमरा के सामने बोला नहीं, कि तो आपके रिसिप्ट पास तो रहता है, रिसिप्ट है। हाँ। जो हमरेन से आता है, जो लोकल प्रोडक्ट है, हाँ। जो हम लोग जो खुद से रहता है हम लोग बनाने के लिए, वो तो रिसिप्ट नहीं रहता है। दिखा पाएंगे आपका? हम दिखा पाएंगे। चलो, ठीक है। Council asor pen, Karbi Anglong Autonomous Council asor pen isi aluthui paklanglo, isi a-notice paklanglo. Ilitum Karbi Anglong ahormu detsi chojor cholang ahin, jasemet ilitum aperi pindeng sumpot abangke, ilitum Karbi Anglong a-production vek nangji, angtan pen kevang pen chojor cholang longle pu. Labangso aphuthak pilo puji ni nangtum? Mesen alam lo, ladak ta non production dolo, laso production la dokan asitin alangtum pi asonte. Api ta mesen son lapen kechingthangpi neta ining samjin. Oh. Bang adet pen kevang api amang ta chok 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 cheche. Oh. Sitame neli ta upai ave te Bang ajakong a production ya sab adong ke komchet ke e. Anam abang ke komchet. Anam abang ke komchet. Ante ilitum dak local abang ke ador abang si sopikpik. Laso ajoine lo. Laso ajoine lo. Ante kosonsi chinilo la, laso ahormu ke angtan mesi kevang? Neli ta aphrang aphrang ke pithak bom. Oh, cholo. Mane aphrang ke neli Koson ajak nangli isi idea nangthan un thekji ma? Isi idea than thek ik, mane dhoro jo nangli hijab abang pusitame labang ke, labang ke asap ochoklim lo. Sitame ajahak abang ke chokchedet ta do jo, mane jo lason he. Lake, lake ante angtan pensi kevang. Angtan pensi kevang. ये दीदी बोल रही है कि ये तो बाहर से आई है। बाहर से आया ना? हाँ। हाँ। बाहर से आया। हाँ। Lasi mane nelitum chini athema Warkusi along ta Karbi arloso atum along si ketha. Oh, kalang lo, kalang lo. Mane ilitum dak jongsi nanglitum jongsi dak akethe kethe production khuli pu asonte dak si Karbipin ta chongdat lang-et pu he. Non abang ke alangtum ta chonangkok ke mati. Kalang. Dorok laphan ke vo-ek angho pulo mati jo di. Laso vo-ek angho ke lason kali ho actually ke chokche lake. Jo lake vo-ek angho pulote, vo-ek angho pulote dak local atum abang ke lason ke Lason kali. Lason ke kephi thakthek. Sitame, Chokche. Chokche. Athe labang ke, neli, labang ke angtan pensi kevang. Angtan pensi kevang. Athema neli ke hako pen pithakpik. Sitame non abang ke neli thak apor ave he, non ke neli. Oh, lalo, lalo. Service dokok. Oh, lalo, lalo, nelitum lalo. Medicare service ke kene o mati. Oh, nanglitum abang ke chinilo he, mane laso api ke angtan pensi kevang pu. Chini. Oh, laso amang kelang pen anta. Ala kelang pen ta chini. Lapen neli ke ajat abostu ta aphrang ke machine punoi, ajat punoi, choi punoi, petticoat punoi, lapen te lason embroidery punoi, kurtis, lason methang cheroi. Ante la non angtan non la council asor pen labangso directive alo kepaklang ateng pulote na, nanglitum koson ning arong lo ma? Ning arong lo. Dak abostu longpo lapen ador ke pakomchet nangpo. Ador abang pakomchet nangpo. Nelitum ta chongdat chot la-an kom dormaha, tom dak kethe sakori kali dhorok. Isi isi ape jongsi 7000, 8000 tin nangman-e mati. Oh, lalo, lalo. Nangman-e sara ho. Laso alam lo alangtum abang ke. Laso alam lo. Lake dhorok alam abang ke. Angtan pen vanglo te nangli 2000 ta long. Anke ilitum dak api pulote nangli hedi 2000 api ke 5000 lo puti. Oh, sitame, dak ke kephir kethak ahin abang, dak abang ke asap o chepaduk nangji. Chepaduk nangji. Athema amang choklim nangji. Choklim nangji. Oh, lalo. Sitame non along ke do, mane nangli ahi-i ta hum et abostu do. Latum lapu ahi-i pen dongpo jolok lok lo, non along ke Warkusi ateng lo. Oh, non along ke, lalo, lalo, lalo. Hako ason kali lo. Hako nelitum ke methang si ketur ketur mati. Oh, lalo, lalo. Ahok lo. Facility dopik. Ahok lo, lason athak si kaprek kaprek akulat dak Diphu rongsopi along dolang, lasi alanglitum pen le, ilitum lamthe isi arjupon lonang. এতিয়া আমি চেষ্টা কৰিছোঁ যে আগৰ যিমান যি আছে, হয়, এইবোৰ চব আমি যাৰ পৰা আনিছোঁ তাক মই ঘূৰাই দিম। হয়। এতিয়া ইয়াৰ পৰা যিমান হেণ্ডলুমৰ পৰা যিমান যি বস্তু দিব, সেইটোৱে আমি বিক্ৰী কৰিম। আচ্ছা, চাওক, মানে, কথা হ'ল আমাৰ এইখন জিলাটো আটাইতকৈ পিছপৰা জিলা। গতিকে ইয়াৰ স্থায়ী মানুহখিনি যদি লোকেল বস্তুখিনি যদি তেওঁলোকৰ প্ৰডাকশ্যন যদি তেওঁলোকে ইয়াতে যদি বিক্ৰী কৰিব পাৰে, তেতিয়াহ'লে ইয়াৰ মানুহখিনি খুব উপকৃত হ'ব। খুব উপকৃত হ'ব। উপকৃত হ'ব। গতিকে ইয়াৰ বিষয়ে, আমিও চাওঁ। ইয়াৰ বিষয়ে এটা কাউন্সিলে এটা ডাইৰেক্টিভ যিটো কাগজ উলিয়াইছে, ইয়াৰ বিষয়ে আপুনি কি ক'ব এতিয়া? এইটো ঠিকে ভাল, ভাল কৰিছে এইটো। পদক্ষেপটো ভাল কৰিছে। এইটো প্ৰস্তাৱ ঠিক আছে। আমাৰ খালি ইয়াৰ হেণ্ডলুমৰ পৰা যিবোৰ বস্তু আমাক এইবাৰ যিমান ডিমাণ্ড আছে আৰু কি, সেই বস্তুবোৰ যদি আমাক দি থাকে, আমি সেইবোৰে বিক্ৰী কৰিম। তে আপুনি দেখাব পাৰিব নেকি ক'ৰ ক'ৰ পৰা বস্তু বৰ্তমান বাহিৰৰ পৰা অনা? বাহিৰৰ মানে ইমান বাহিৰততো কোনো নাই, শুৱালকুছি আছে, শুৱালকুছিৰ আছে। বৈঠালাংচু আছে। বৈঠালাংচুটো আমাৰ এইখন জিলাৰ উত্তৰ আৰু আপোনাৰ যিটো ইষ্ট ৱেষ্টৰ হামৰেণৰ কাৰ্বি পৰাও আহে। হামৰেণৰ পৰা। এইবোৰতো ঠিকে আছে, আপোনাৰ লোকেল হয়। কিন্তু শুৱালকুছি বুলি ক'লে এইটো ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট হৈ যাব। অ, ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট হৈ যাব। কোনটো কোনটো আপোনাৰ মালটো দেখাব শুৱালকুছি পাৰিব? আগতে আছিলে মেখেলা চাদৰ, এতিয়া বন্ধ কৰি দিছে, বহুত দিন হৈ গ'ল। হয় নেকি? এতিয়া এইকেইটা যিকেইটা ষ্টক আছে, আপোনালোকে যদি বিক্ৰী কৰে, বাই চান্স যদি আকৌ আপোনালোকৰ নাই, এতিয়া গম পাইছো। এইটো চাওক, মই আপোনাক আজি স্পষ্ট কৈ যাওঁ। এতিয়া আমাৰ পুৰা কাৰ্বি আংলং লাইভ নিউজ দৰ্শকে চাই আছে, গতিকে মই স্পষ্টভাৱে আপোনাক কৈ যাওঁ, এইটো কাউন্সিলে অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিয়া আছে, প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰীৰ ছিগনেচাৰ আছে, এইটো অলৰেডি কাগজটো উলিয়াই আছে, এইটো order copy already বিলাই ফুৰিছে। গতিকে যদি ইন কেছ তাত লিখা আছে, স্পষ্টভাৱে তাত লিখা আছে, মই হোৱাটছএপত আপোনাক মোবাইলত দেখাব পাৰোঁ। এইটো চাওক, এইটো আপোনাৰ পুৰা এইটো নটিফিকেশ্যনৰ কাগজে ওলাই আছে, হৈছে, গম পাইছে? এইটো প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰীৰ এইটো, ইয়াততো আপোনাক ডাইৰেক্ট লিখা আছে, Authority of Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu has banned the import of Sale of, এইটো মানে এইবিলাক চব কাৰ্বি ট্ৰেডিশ্যনেল ড্ৰেছৰ বিষয়ে লিখা আছে। যদি ইয়াত আৰু স্পষ্টভাৱে ইয়াত উল্লেখ কৰা হৈছে যে আপোনালোকে যদি বাই চান্স ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মাল, যদি বাহিৰৰ পৰা যিটো মাল আনি যদি আপোনালোকে বিক্ৰী কৰি থাকে, তেতিয়াহ'লে যদি বাই চান্স যদি ধৰা পৰে, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকৰ trading sign licence জব্দ হৈ যাব। ইয়াৰ বিষয়ে কি ক'ব? নাই, এইটো তাৰ কাৰণে আমাক ধৰক, এইটোতো ফট কৰি যদি একদিনৰ কাৰণে কয়, এইটোতো পক্কা অলপ নাই, সেইটো কাৰণে সজাগ হ'বলৈ কাৰণে আমি নিউজ সকলে আমাক ডাইৰেক্টিভ দিছে। এইটো কাৰণে যদি আমাক যদি অলপ এটা টাইম কিবা এটা দিয়ে, তেনেহ'লে আমাৰ কাৰণে খুব ভাল হয়। অ, ভাল হয়, হয়। তে ইয়াৰ বিষয়ে আপুনি কি বুলি কাউন্সিলক আপুনি কি বুলি ক'ব? না, আমাৰ ৰিকুৱেষ্ট আছে এইটোৱে যে অলপমান টাইম দিয়ক। তা আমাৰ যিবোৰ মাল ধৰক কিছুমান আছে যিবোৰ আমি মহাজনক ৰিটাৰ্ণো দিব পাৰিম। হয়, হয়, হয়। তেতিয়া আমি ইয়াৰ যিমান প্ৰডাক্ট আছে সেই প্ৰডাক্ট লৈহে আমি বিজনেছটো কৰিম। কিন্তু হস্তক্ষেপটো লোৱাটো কেনেকুৱা লাগিছে আপোনাৰ? নাই, নাই, এইটো ঠিক আছে, ভাল। সেইটো হয়। ভাল। আপোনালোকৰ বিজনেছৰ কিবা হেম্পাৰ পৰিব নেকি আৰু? নাই, ফাৰ্ষ্ট টাইমতো অলপ সময় হেম্পাৰ হ'বই, কিন্তু পিছত যেতিয়া ইয়াৰে বস্তু যেতিয়া আমি এভেইলেবল পাই যাম, তেতিয়া আৰু কোনো প্ৰব্লেম নাহে। হয়, ঠিক আছে তেতিয়াহ'লে। তেতিয়াহ'লে এইটোৱে আপোনাৰ দোকান ন? মেক্সিমামটো আপোনাৰ কাৰ্বি আপুনি চব। আপুনি চব A to Z পোৱা যাব। অ, এইটো চব পোৱা নাযায়, চব কিছু কিছুতো আছে, কিছু কিছুতো দুই একটা দুটাতো এইবোৰ আমি ৰাখিবই নোৱাৰোঁ। ঠিক আছে। Oh, non nelitum karjap abangke lahelo, nelitum Karbi apindeng sumpot ke chojor cholang ahin bepar beha pulote lahelo original lo. Sitame lalo non het jong la tarik 6 arni Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen labangso aluthui directive alo paklanglo. Dak abangke Karbi Anglong arlo abangke jasemet pindeng sumpot, Karbi apindeng sumpot mane mirror image, labangso image of Karbi traditional attire abangke labang angtan pen kevang, inter district punon, inter state punon, labang angtan pen ahormu abangke van pen dak chojor chodang longle. Sitame bang akhei atum maximum dak labangso chojor cholang ahin pen an thekpon longlo. Athema amang kelang pen ta ilitum chinipon. Lasi lason thakthaksi jongsi alanglitum laso chojor cholang ahin jongsi klempon bom hilang pulote alanglitum trading license tame ingthanponpo pusi directive alo along tokpon daklo. Lasi lason thakthaksi jon non nimarli atum ke alanglitum ke amena production lo. Lason jongsi ilitum council pen initiative enlo pulote ilitum dak Karbi atum local atum amena production ansosi chojor cholang ahin ingchopo lapen mo in future abangke ilitum apindeng sumpot ansosi amang punon duplicacy avelo, kachonghu puta avelo, ilitum amang abangke, ilitum apartan abangke, ilitum alongsi dovetpo. Non abangke angtan pen, machine neri pen keselampon ahormu si maximum ahormu dak ke nangkele ke-ong athema anam abang jumhek ajoinesi ilitum Karbi arat atum ta alanglitum pensi nampon arlo. Sitame council asor pen labangso initiative ke-en abangke choro nangji pen choroveklo, lasi lahelo alanglitum ke dak nimarli atum ke jo langtha lake kaprek nane pensi solkuchi pen leke vanpo dak kailo, amang dak kailo, apiri pu dak kailo, alanglitum amena si jo lapusonsi alanglitum, ilitum apindeng sumpot alanglitum pusonsi alanglitum chepaduk chepalak pensi alanglitum, ilitum ke anam abangke ahokpet, sabo ingtui chet. Sitame, labang ilitum local production binak apot api ta lake original si longpo ahon ta nanglitum, original si longpo lapen kephir kethak ahin pen sitame nanglitum original si longpo lake pi, ari pensi alanglitum embroidery enponpo lasonsi la anam tame, thechet titilo. Lake ilitum chepaduk nangpo laso kenamji aphan. Ilitum mena pindeng sumpot kachinghon jongsi do pulote ilitum lapen ansosi ilitum local vendors atum jasemet local chojor cholang jasemet pindeng sumpot kulat chubidun abangphu abangphi atum aphan ilitum jakong horang kepidun atenglo. Jongsi ilitum angtan ahormu jongsi ilitum kenam jongsi ilitum ben pulote ilitum labangso non mat ke ilitum joike kali, sitame ilitum pijo pijo pen ilitum sitame anuttin ta message pale nangpo lapen anuttin ta step en nangpo. Lasi, ani aphan le lamthe si arjuna. Oni, mentu pensi nangli labangso kulat ingpuponlo? Oh, lake neli le kangpu kali he, netum amalik do he. Acha, oh. Halasi kangpu, lake non het helo kangpu ke. Ante, nanglitum ke la chojor cholang ahin koson non mat ke chetheklong? Non mat ke pu helo mesen. Oh, non Adam mat Asar ke pini collection pini. Oh, Adam Asar collection anta he, asap oh mesen. Mesen. Oh, sitame non ke council atum abangke council asor ke non tarik 6 arni pen ke alanglitum isi aluthui, mane notification alu paklanglo. Laso ateng pulote nangtum kosonlo ning arong? Ke puthek thek lo. Oh, son abangke mesen lo he, oh, local, bahera, oh, ahormu ke van nangnelo mati methang, oh, textile pensi paklang nangpo mati, oh, methang, methang local kethak product. Local, oh, product si paklang nangpo labang mesen lo. Oh, itu. Chorolo. Oh. এতিয়া কাউন্সিল অথৰিটিয়ে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এতিয়া এটা জাৰি নটিচ উলিয়াইছে তেওঁলোকে, কাগজ লুটি পত্ৰ, যে তাই 6 তাৰিখে তেওঁলোকে ওলাইছে। তাত উল্লেখ কৰা হৈছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ লোকেল প্ৰডাক্টছ সকলেহে আপোনালোকে বেচা কিনি ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে বিজনেছ আগবঢ়াব পাৰিব। এতিয়া বাহিৰৰ বস্তুবিলাক, বিশেষকৈ শুৱালকুছিয়েই হওক, ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ, ইণ্টাৰ ষ্টেট হওক, এইবোৰ বস্তুটো বাহিৰৰ পৰা আনিব নোৱাৰে। গতিকে ইয়াৰ বিষয়ে আপোনালোকে কি ক'ব? কাৰণ মেক্সিমাম বস্তু আপোনালোকে বাহিৰৰ পৰাই আনে বুলি ইতিমধ্যে পাব্লিকে কৈ আহিছে। গতিকে ইয়াৰ বিষয়ে কি ক'ব? আৰু এটা তাত উল্লেখ কৰা হৈছে যে আপোনালোকে যদি এইটো বেচা কিনা যদি বাহিৰৰ বস্তু যদি আনি, তে আপোনালোকে বাহিৰৰ বস্তু যদি বেচা কিনা কৰি থাকে, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকৰ ট্ৰেডিং লাইচেন্সটো কেঞ্চেল কৰিব। ইয়াৰ বিষয়ে কি ক'ব? এতিয়া মোৰ কোৱা মতেতো চাওক, আমিও চাই যে যোনটো কাৰ্বি আংলঙৰ ট্ৰেডিশ্যনেল যোনটো আছে, এইটোৱে বেচিম। কিন্তু আমাৰ যদি হিউজ ইয়াতে যদি প্ৰডাকশ্যনটো পায়, তেতিয়াহে আমাৰ বেচিবলৈও সুবিধা, কাষ্টমাৰৰো সুবিধা। আৰু এতিয়া যদি আমি যদি বাহিৰৰ পৰাতো আমাৰ যাবলৈ কষ্ট, মানে এইটোও কষ্ট, আনিবলৈও কষ্ট। কিন্তু কথা হৈছে, এতিয়া ধৰি লওক, চেম্পুলে এই কাপোৰটো, পহুটো, আগতে 100 টকাৰ পহুটো, এইটো আমাৰ হোজাই প্ৰডাকশ্যন হয়। 100 টকাৰ পহুটো। হোজাই প্ৰডাকশ্যন হয়। হোজাই হয়। তে হোজাইৰ মানুহবিলাকে বনায়, আমাৰ তাতে আনি বেচে। তাতে চাৰি পিচৰ থান বনায়, চাদৰৰ নিচিনা। মাজত কাটে, কাটি পেলাই ছাইডটো চিলাই দিয়ে। তে এতিয়া 100 টকাত পায়। এতিয়া যোনটো আমাৰ ইয়াতে ধৰি লওক, এই মাফলাৰটো এতিয়া কাৰ্বি মানুহে হাৰ্পিৰ পৰা বনাইছে, আমি কাৰ্বি মানুহৰ পৰা 800 টকা, 700 টকা কিনিব লগা হৈছে। তে এতিয়াতো একজন মানুহে যদি এটা মিটিঙত যদি এটেণ্ড কৰে, মানুহ চবক যদি দিব যায়, তেতিয়াহ'লে দিব নোৱাৰে। এতিয়া আজিৰ পৰাই মানুহবিলাকে ক্ৰাইচিছ। মাফলাৰটো বাৰু বন্ধ কৰিছে, ভাল কথা। আমি যদি হিউজ যদি কাৰ্বি আংলঙত পায়, তে আমাৰ কাৰণে আৰু বেছি ভাল। কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙততো এনেকে আৰু উইভিঙো নাই, প্ৰডাকশ্যনটো শ্বৰ্ট, প্ৰডাকশ্যনটো নাই। প্ৰডাকশ্যনটো একচুৱেলি নাই কাৰ্বি তথাপিও লাহে লাহেকে আপোনালোকেতো সঁচাকে এইটোতো 100 বাৰ। আমি যদি ইয়াত পাই, আমি ইয়াৰ পৰাই ল'ম, ইয়াৰ পৰাই। ইয়াৰ বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? ভালেই লাগিছে নে বেয়া লাগিছে? ভাল লাগিছে, বেয়া নহয়, কিন্তু মালটো হিউজ যদি প্ৰডাকশ্যন হয়, তেতিয়াহ'লে বেছি ভাল। নহ'লে যে আমাৰ দুখীয়া মানুহবিলাকৰ কাৰণে বেছি প্ৰব্লেম হৈ যায়। হয়। তো তথাপিও এইটো বস্তুটো চাওক, পেটাৰ্ণবিলাক আমাৰ লোকেল পেটাৰ্ণ হ'ব লাগিব, কাৰণ মেক্সিমাম বস্তু ডিজাইনবিলাক এতিয়া ধৰক, যিটো বাহিৰত বনায়, সেইটো বস্তুটো অলপ ডুপ্লিকেট কৰি দিয়ে আৰু বস্তুবিলাক নিমিলে আমাৰ লগত, আমাৰ যিটো পৰম্পৰা, যিটো ট্ৰেডিশ্যনেল, সেইটো নিমিলে। সেইটো নিমিলাৰ কাৰণে বস্তুটো লাহে লাহে ডিজাইনবিলাক আঁতৰি গৈ আছে। ইয়াৰ বিষয়ে তেওঁলোকে এইটো হস্তক্ষেপটো লৈছে, গতিকে আপুনি কি ক'ব ইয়াত? হস্তক্ষেপটো ভাল লৈছে, বেয়া লোৱা নাই। এইটো যদি হয়, আমাৰো ভাল। এতিয়া এইটো ধৰক ট্ৰেডিং লাইচেন্স যদি আপোনালোকৰ যদি বেন হৈ যায়, ইয়াৰ বিষয়ে কি ক'ব? নাই, ট্ৰেডিং লাইচেন্স যদি আমাৰ বেন হৈ যায়, তেতিয়াহ'লেতো ধৰি লওক আমাৰো কষ্ট হ'ব। সেইটো কাৰণে যিমান পাৰে আপোনালোকে মাল, এইটোতো এটা মেছেজ যাবলৈ কাৰণে নিউজটো হেৰি কৰা হৈছে, যাতে অথৰিটিবিলাকে নাহা আগতে আপোনালোকে যাতে এটা এৱেৰনেছৰ বিষয়ে আপোনালোকে থ্ৰু মিডিয়া আপোনালোকে যাতে গম পায় আৰু এই বস্তুটো যাতে বাহিৰৰ পৰা নানে। নানে, সেইটো আমিও নানে, কিন্তু কথা হৈছে এতিয়া যদি আমাৰ যদি ট্ৰেডিশ্যনেল যোনটো ধৰি লওক এটা আমাঙেই, আমাৰ কাৰ্বি মানুহৰ যোনটো আমাং আছে, সেইটো আমাংটো আমাৰ ট্ৰেডিশ্যনেল আছে, কিন্তু এতিয়া যদি নন ট্ৰাইবেলেও যদি সেইটো বনাব যায়, তেতিয়াহ'লে ইয়াতে ডুপ্লিকেট হৈ যায়। হৈ যায়। এইটোৱে। সেইটো বচাবৰ কাৰণে এইটো বস্তুটো কৰা হৈছে। গতিকে ইয়াৰ বিষয়ে আপুনি কেনেকুৱা? ভাল, ভাল, পদক্ষেপটো ভাল। Thank you. Oh, dak alangli ni ta penang aningkan lo dak chojor cholang ahin jasemet Karbi apindeng sumpot pen loksi alanglitum bepar beha abang pangtang ponlo. Lasi labangso aputhak nangli pilo puji non council pen labangso directive alu na ali nangpale aputhak. Eson pen melo he. Nitang local viewers atum aphan abang mesen po pulo. Exactly, exactly. Labang ke. Ako non netum abang ke pudam-et pulote bahera pen abang ke ave he. La Hamren lalo pini pekok la vamkok lo he abang sob local production side. Labang ke la-an ave netum la pudam pulote. Jongsi angtan pen vanbom chojor cholang ahin angtan pen van pulote labang trading license tame ingthan ponji pusi council pen directive alu along nangpakle. Te labangso aputhak nangli pilo puji. Labang ke apor pineng bo, athe a first pensi hormu la-an stock do-etlo mati di, men men abang ke. Kali lasi la authority atum vangve ingko nelitum na news channel atum aphansi isi message Karbi Anglong arat atum aphan pachini nangpusi nelitum aphan nangtoi le. Lasi ihin pen abangke local weavers lapen local production lo pulote dak Karbi Anglong jasemet kipir kethak ahin aning kedok atum sitame isi ale longponpo. La ale long ke longponpo hedi. Anke ahormu abangke lason lo. Non emethang ahormu itum si thakpo mati di. Oh, kalang. Anke ador abang, sob atum ke ador keso ke nam un-e mati di. Exactly. Ador abangke la cheap rate pen la high rate he. Ador keso he. Laso angbong mane differentiate, difference abang. Labang nangpo. Oh. Labang ke. Sob atum aphan ke mane ador keso nam-et un-e mati. Oh, la, la, la. La. Athema non abang isi alam abang ta non council sor kematha mate handloom textile atum ta kematha abang lalo. Ilitum amang jasemet ason ason amang, jasemet pekok along amang pulote ilitum ladak local atum abang kethak abang amang abang ahokpet si design vanpo, pattern abang vanpo. Sitame kaprek pen lo pulote labangso design abang copy po, anke a-design abang ta prek lap. Chok, oh. Kechokche si ke-ong. Kechokche si ke-ong. Labang ke chokle ison pen abangke step sen lo melo he. Oh. Emethang ahormu abang perfectly dolo pote labang ke mesenpo pu alam lo labang ke. Oh, lalo. Nangtum ningkan ko-an lo dak? Netum dolo bosor dolo, 20 years lason ke dopo. 20 years. Koson lo nangtum bepar, koson lo la Karbi pindeng sumpot abepar abang nangtum koson? Mesen lo. Mesen. Lapen si chingthur lo? Lalo lapen lo. Oh, lapen. Choro parlo ni. এটা নটিচ, নটিফিকেশ্যন এটা কাগজ উলিয়াইছে, যোৱা 6 তাৰিখে। তাত উল্লেখ কৰা হৈছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো লোকেল প্ৰডাক্ট, সেইবোৰহে আপোনালোকে বেচা কিনি ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে বিজনেছ কৰিব পাৰিব। যদি আপোনালোকে ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট বা ইণ্টাৰ ষ্টেটৰ যদি মাল আনে, বাহিৰৰ পৰা যদি মাল আনে, সেইটো যদি আপোনালোকে বিজনেছ কৰি থাকে, পিছত আপোনালোকৰ কাউন্সিল দ্বাৰা আপোনালোকৰ পিছত সেই আপোনাৰ ট্ৰেডিং লাইচেন্সটো ৰাদ কৰা হ'ব। গতিকে ইয়াৰ সম্পৰ্কে আপুনি কি বুলি ক'ব? ভাল হৈছে নে বেয়া হৈছে? নাই, ঠিকেই আছে, ভাল আছে। ইয়াৰ লোকেল যিটো আছে, হয়। সেইটো বস্তু ভাল হ'ব, বস্তুটো। হয়। ঠিকে আছে। আপোনালোকেতো বাহিৰৰ পৰা আনিছে নেকি মাল? বাহিৰৰ, আগতে আনিছিলোঁ শুৱালকুছিৰ পৰা। আনিছিলোঁ। এতিয়া নাই, এতিয়া বন্ধ কৰি দিছোঁ। এতিয়া বন্ধ কৰি দিছে। বন্ধ কৰি দিছোঁ। হয়, হয়। এইটো 1.5 মাহমান আগৰ পৰা বন্ধ এতিয়া কৰি চাওক, মই এইখিনিতে মই আপোনালোকক বুজাই দিওঁ। তাৰমানে যিটো আপোনাৰ কাৰ্বি যিটো পেটাৰ্ণ, ট্ৰেডিশ্যনেল যিটো পেটাৰ্ণ, আমাং বুলি কয়, পেককবিলাকৰ যিটো আমাং, এইটো আমাংটো যিটো আমাৰ লোকেল প্ৰডাকশ্যনসকলে, যিটো লোকেল ভিভাৰ্ছসকলে যিটো বনায়, সেইটো ট্ৰেডিশ্যনেল পেকক আমাংটো as it is থাকে। কিন্তু যদি বাহিৰত পঠিয়াই দিয়ে বা হোজাইৰ পৰা যদি, এইটো বস্তুটো গৈ থৈ বেলেগ হৈ যায়। গতিকে এইটো কাৰণে এটা এৱেৰনেছৰ কাৰণে, ৰাইজৰ কাৰণে, এইটো পাব্লিকৰ কাৰণে, এৱেৰনেছৰ কাৰণে, আকৌ লোকেল ভিভাৰ্ছৰ কাৰণে ভাল হ'বলৈ কাৰণে বস্তুটো এইটো সঁচাকৈ লোৱা হৈছে। আপুনি কি ভাল, ক'ব? ভাল পায়, ভাল আছে, ভাল পদক্ষেপ। এতিয়া আপোনালোকৰ এই ট্ৰেডিশ্যনেল, কাৰ্বি ট্ৰেডিশ্যনেল পিনি পেকক আপোনালোকে ব্যৱহাৰ কৰি আছে ইমান বছৰ ধৰি, কেনেকুৱা আপোনাৰ লাভজনক? এইটো আছে, চলি আছোঁ। চলি আছে। কিন্তু শুৱালকুছিত যিহেতু পাট মুগাৰ কাপোৰ আনিছিলোঁ, এতিয়াতো বন্ধ কৰি দিলোঁ। এতিয়া আপুনি কি বুলি আহ্বান জনাব ৰাইজক? নাই, ভাল হৈছে এইটো। হয়। পদক্ষেপটো ভাল আছে। পদক্ষেপটো ভাল কিন্তু আছে। বস্তুটো ভালকৈ ল'ব লাগে আৰু চবৰ কাৰণে একে হ'ব লাগে। হয়, হয়। কিন্তু লোকেল প্ৰডাকশ্যনটো লাগিব। লোকেল প্ৰডাকশ্যন, সৰহ, হিউজ এমাউণ্টটো লাগিব। ৰেটটো অলপ কমাব লাগে। ৰেটটো কমাব লোকেল বুলি ক'লে দামটো বহুত বেছি কৰে। দামটো কাৰণে ন? বিক্ৰী কৰিব দিগদাৰ হৈ যায়। হয়, হয়, হয়। কাষ্টমাৰে বেয়া পায়, কাষ্টমাৰে খালি কম দামটোহে বিচাৰে। হয়, হয়, হয়। কাৰ্বি হওক, অসমীয়া গামোচা কম দাম বিচাৰে, এই কাৰ্বি কাপোৰ বস্তু কম দাম বিচাৰে। হয়, হয়। সেইটোৰ কাৰণে সেইকাৰণে মানে অলপ প্ৰব্লেম দিগদাৰ হৈছে। অ। হয়, হয়। এতিয়া আমাৰ এসপ্তাহমানৰ পৰা ব্যৱসায় বেয়া হৈ গৈছে। ঠিক আছে, লোকেল বস্তু। অ, ঠিক আছে। तो काउंसिल से जो अभी नोटिस जारी किया, उसका बारे में आपको क्या ख्याल है? हाँ, ठीक है, बाहर से मिल का माल के लिए बोला है, जो मिल से जो बनता है, हाँ। वो माल बंद करना है। अच्छा, अच्छा, हाँ। तो आपका बिजनेस में कोई दिकदारी होगा क्या? नहीं, मिल का माल तो हम लोग भी फेवर में नहीं है कि मिल का माल बेचना बोलकर। अच्छा, हाँ। जो पावर लूम में जो बनता है, हाँ, हाँ। तो पावर लूम का माल नहीं बेचना है बोलकर ये इन्फॉर्मेशन, जानकारी मिला है। हाँ, तो काउंसिल का जो डायरेक्टिव, उसका बारे में आपको क्या ख्याल है? काउंसिल का डायरेक्शन तो ठीक ही है। ठीक ही है कि ना? मतलब local weavers local viewers को थोड़ा प्रोत्साहन मिलेगा। हाँ, हाँ, हाँ। और हम लोग भी वो लोग को कोऑपरेट करेगा। हाँ। तो चीज़ तो बढ़िया ही होगा, यहाँ का लोकल प्रोडक्शन और आगे बढ़ेगा। हाँ, हाँ। तो सुना है कोई कोई कस्टमर लोग कह रहा है कि आपका दुकान से भी वो बाहर का सामान मिलता है बोल के। नहीं, बाहर का सामान मिलता बोलकर तो ऐसे बोलने को तो सब बहुत कुछ बोलता है आदमी लोग। हाँ, हाँ, तो? किंतु अभी जैसे वो मफलर वगैरह जो है, हाँ। तो लोग अभी जो लोकल मफलर जो बेचता है ना हम लोग, हाँ, हाँ। हम लोग बंद कर दिया है, वो जो काटा हुआ मफलर जो था, वो सब बंद कर दिया है। हाँ। तो वो सब बंद कर दिया, तो ऐसे आदमी लोगों को थोड़ा तकलीफ जरूर महसूस होता है कि जहाँ 100 रुपये में खरीदना था, हाँ, अब तो अभी 300 रुपये में खरीदना पड़ा। थोड़ा तकलीफ तो होता है, हाँ, हाँ। किंतु थोड़ा दिन का बाद में वो फेमिलियर हो जाएगा। हाँ, तो आपका ये कहना है कि मतलब लोकल व्यूवर्स के लिए एक अच्छा होगा, मतलब? हाँ, ये तो एकदम 100% अच्छा होगा लोकल व्यूवर्स के लिए, तो बढ़िया होगा। कितना साल हो गया आपका बिजनेस? मेरा बिजनेस तो कम से कम भी नहीं निकलते 30 साल से ऊपर हो। तो आगे ज़्यादा है ना, अभी ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है आपका? प्रॉफिट तो अभी जैसे जैसे डिमांड बढ़ता है तो प्रॉफिट अभी बढ़ेगा। Thank you. Abangke la local product si jorlong choji. Non abangke angtan pen Solkochi pen pu non interstate, inter district pen kevan longlelo. Laso aputhak nonke local atum si nonke pindeng sumpon abangke kephir kethak ahin ale longpo. Laso aputhak pilo nangli puji ke? Laso aputhak he. Oh. Methang pindeng sumpon methang chethaklo pute ili ke, ali ke methang masi chelong thot. Athema maximum ahormu dak chojor cholang ahin bang akhei atum chojor cholang ahin maximum ahormu ke pini pekok sitame kaprek adim mesi angtan mesi van van ahormu hordat. Anke anam abang jumhek pu masi alangtum abangke ali chepalong-o. Sitame lason pulote ilitum dak local product atum abangke jasemet local viewers atum abangke isi katora thedung athema alanglitum ke kechepaduk nangpo anam ta thetan ajoine si non abangke bepar beha ahin alanglitum katora dokoklo, laso aputhak pilo nangli puji ke? Non, council abangke nonke directive nanglo, chu kedamtang tarik 6 arni si council abangke lake hadak ke tokdaklo, jongsi kaprek atum jongsi la pindeng sumpot jongsi chojor cholang ahin kaprek adim pen van pen chojor cholang ngom pulote alang trading license tame ingthan lapo, laso aputhak pilo puji ke? Trading license ave pute lake ingthan lapo mati di, lasi la ilitum Karbi Anglong abangke ilitum hem pen sitame namlong amatsi la ili abangke, ali Karbi abangke. Ali abangke hem le kethak along pute ili che-en-namlongpo. Mane labangso step kedeng me-olo ma pusi pi ma? Me-olo. Oh. Chun alangli pilo phenam pori biga. Jo, le pekok kangvai pu. Choro lo, choro lo.